Ang second round tongma bagwi ang tini onek happy. Bwskango salo norok bwtwi khe tiki thangkha hwnkhe tamo tamo khainai rok no uansukjak tongo? Chwng to tei tamo khainai, kaham khe perform khaina nangnai je chwng next teibo kuchuk kana hwnkhe. Je borok tini phai selection wngliya, aborokno tamo kok kwchangma muchungo? Ani khao khe ang uansugo, bosor to phainai kwbangmano, kebo sa rwi manphaibo, kebo kha painani kok ya. Ang bo semano rwui gana o jora wngjak, bono tabuk phaiwi nukjagwi tongkha, norok tei se phainai, kebo kha painani kok ya. Jeswk kha logdi, aswkno kaham wngnai, aboni bagwi je tini tiki ya phano khali tiki nai, khali final manwi nai, abo hai wngwi mano, aboni bagwi kunu kha paina kok ya, jotono phaidi jadi, kaham khe. Longnai tamo phale prize amo kaisa bataimung ba tongnai no. Phiya ba jara chemnai rogo, mane chemnai to himaya. Jokhon chwng to selection se ma khaio tini, audition no selection ma khaimani ba. Muchung phano kebono, muchung phano narwk maya amo, amo twi jora rok tongo, amo jora chini. Miya o khe 14 jon narwgo. Tini o khe chwng 11 jon no ma narwk kha. Tamo hwnle, chwng tini o 10 jon narwknai, khna 10 jon narwknai, miya 10 jon narwknai, amo hai ya rules. Je chwng sobo sobo o Tipra Idol season 2 o je gala round ni thangnani capacity tongo, abono se chwng selection khaio. Abo khe chwng tini naitugwi rwtwkmani bisingo 11 jon no maio. Hwnkhe 11 jon ni mung tabuk chwng sakhlainai. Kebo kha ta twi di, kha ta bai di, karon tamo hwnle norok bagwi bisi kwbangma tongkho, Tipra Idol je mansak Tipra Idol organize khainai, khaina thangnai. Abagwi tabuk ang announce khaina thangnai tongo, jara select nai rokni mung. Puila 51 number Sri Bipul Debbarma, Kamkon nwng yang phaimankha. Aboni pore 53 number Miss Priya Debbarma. Aboni next tongo 55 number Miss Purno Lakshmi Koloi. Kore tong? Acha, kore, no problem. 57 number Sri Bimal Tripura. Kwrwi? Phaidi, yang phaidi. 59 number Sri Victorial Debbarma. Mister Victorial. Okay. 61 number Riya Debbarma. 67 number Dobita Reang. Dobita Reang. Thangkha, thangkha. Okay, fine. 74 number Miss Suryabala Jamatia. Suryabala, maybe. Okay. 75 number Anil Jamatia. Okay. 77 number Miss Barmani Debbarma. Barmani. Okay, fine. Tabuk last number tini ni aro 10 jon kakha, tei 11 jon, tei khoroksa last. Abo khe wngkha Nisna Koloi. 85. Nisna Koloi. Okay. O 11 jon no chwng select khaikha je.